السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Yang terhormat alena anre gurutta, pimpinan Pondok Pesantren Yayasan As'adiyah Callaccu. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manessiki nappetotoreng siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. De' laing akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, mammagi-magi mancaji wilalang tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi barakka'na salawata, nailolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta, sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah maulid yang dirahmati Allah, ayat yang saya sampaikan lebih awal, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu uswatun hasanah, akkacioreng kaminang makanja. Insya Allah, niga melo salama lino ahera, pancaji wali malebbi'na Nabitta, mancaji tau akkacioreng. Nasaba iyaro yasengnge asalamakeng Puang Allah Ta'ala jellokengngi atanna. Alena pancaji suruga, alena pancajiwi naraka. Na Puang Allah Ta'ala najellokengngi makkeda pancajiwi Nabitta Muhammad akkacioreng. Kira-kira aganna Nabitta melo yakkaciori? Yang pertama adalah ibadahnya. Berbicara masalah ibadah, de' napaja napatu-patukeng Nabitta, berangkatlah dengan niat yang baik. Innamal a'malu binniyat. Alena anre gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta. Makkeda nigi-nigi pagau pakkasiwiang napakanjaki mui niatna, Puang Allah Ta'ala murusu'i pakkasiwiatta lettu selesai. Massempajakki tapakanjaki niatta, Puangnge murusu'i sempajatta lettu selesai. Mappuasaki makkotoro, menreki tana Mekka makkotoro, intinya adalah niat. Bahkan insya Allah termasuk to bangun masigi, assala makanjai niatta, Puangnge murusu'i, fa insya Allah. Ini keyakinan. Tapi sebaliknya, ketika kita ingin beribadah dengan niat yang tidak benar, bukan lillahi ta'ala, maka akan muncul penyesalan selanjutnya. Oleh karena itu, sini tomatoa malebbi kengke hadire. Iyaro Nabitta, pakkasiwianna Nabitta tentu de' nayulle maccinrolai pappada-padaiwi. Iya. Makanya alena gurutta Sanusi Baco makkeda riasengnge uswatun hasanah tidak mesti sama. Naiyakia makkedami akkacioreng kaminang makanja. Akkacoereng, iya. Iyako tabe ko tuli melo makkeda makkacio apa orang Sidrap. Iya, akkacoereng kaminang makanja. Yasengnge maccoe, wedding jaji Nabitta lariwi, neke idi jokkaki, neke lalenna moyola, ina riaseng makkacoe. Apa ko lariwi Nabitta tollo to lari, tentu tidak bisa. Malewa tengkalinga sempajanna Nabitta, salat malamnya Nabi ketika dia capek 4 jam. Capek 4 jam. Tidak capek 5 jam. Bahkan ada yang mengatakan sampai 6 jam. Sempajang penninna Nabitta. Yakin makkeda sininna engkae ri lalenna masigi'e wettuewe, de'gallo mulle paccueri iyawe pappada-padaiwi ale malebbi'na Nabitta sempajang. Tapi iyako makkedai maccoe, weddissa. Betul, iyako Nabitta sempajang penninna 5 sampai 6 jam, kita bisa terbangun terus salat tahajud 5 sampai 6 menit, tabe. Iyanaro mariawe yala. 5 na menne dua rakang. Makkeda gurutta, itu sudah uswatun hasanah. Tentu makkutanaki sining tomatoa malebbi kengke hadirin, makkeda magiro Nabitta namanessa Nabi wi ijami tama suruga. Ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar. Iyaro idi Muhammad manessa dampengi, naddampengi dosata mappura loloe sibawa mangoloe. Bettuanna magi namega ladde iyaro sempajatta. Tapi justru Nabi mengatakan, "Afala akunu abdan syakura." Dega naweddikka yaseng tau syukkuru ri Puang Allah Ta'ala. Iyako makkoero carana Nabitta makkasiwiang, tentu kita ini mestinya, yasenna paero. Tennia tokki Nabi, degaga jaminan. Itu. Jadi, mau ke sini tomatoa malebbi kengke hadirin, tabe. Iyako makkedaka pada tasarai aleta makkukkue. Iyako mateppe muki makkeda engka sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, engka riaseng hari pembalasan, tasaraiwi aleta makkukkuewe. Makanya le malebbi'na Nabitta, ipodangngi ko Jibril, "Ya Muhammad, isma syi'ta fa innaka mayyitun." He Muhammad, issengngi namoti ko mate to. Aja mennai die. Wedding jaji jamaah yang hadir tahun lalu atau tahun berapa tahun yang lalu, tabe. Wedding jaji engka biasa to sanre-sanre ko tita mangolo ko idi, tapi makkukkue de gaga. Magai lisu ri pammasena Puangnge. Tidak perlu jauh-jauh. Nenena neneta bayakkutanang kamupiga. Nenena neneta. Wedding jaji engka kue mega hadire, deni gaga nenena, bahkan deni gaga ambo'na. Ini semua ke mana? Mati sudah. Naitu matewe cinampe'mi. Cinampe'mi tai mate, pallawangennami bang madangnge lettu i lemma'na tauwe. De nametta tai mate tu. Aja mutami tau mate. Biasa ka natanai tauwe keda, "Idi Ustaz, de tami tau mate?" Adakku, "De jo mi tau, de mopi melo. Taro me yolo." To? Ko engka mopo ko tu wedding tala lengnge, lengnge na jolo tala. Gitu. Artinya mati itu sesuatu yang pasti, Bapak Ibu yang hadir. Tidak ada yang bisa lari dari kematian. Sampai Allah mengatakan, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Makkedai Puang Allah Ta'ala, podangngi Muhammad, pada engka ko tu makkacibbuang amateangnge, muassalang amateangnge, fa innahu mulaqikum, naduppaiki. De nakkeda nalalluki, naduppaiki. Iyako tu ko nalalluki, weddikki silallu. Tapi ko naduppaiki, keki lollo. Degaga. Na iyakiya sining tomatoa malebbi kengke aja de. Aja na amateangnge maladde tapikkiriki, tapi munrinna amateangnge perlu tasarai. Alena Umar bin Abdul Aziz, iyako moto ri tengnga bennie, de napaja narampe makkeda, "E Puang, iyako mateka baja sangadie kenro mokka tataro." Coba. Umar bin Abdul Aziz, iyako mateka baja sangadie Puang kenro mokka tataro. Tania toga konro manrasa-rasae. Okko moga onrang tapurioe. Ini yang perlu dipikirkan. Bukan persoalan matinya yang perlu dipikirkan, tapi setelah matinya kita ini. Iya ko tulleni pikkiriki munrinna amatiangnge makkeda musti mate ka matu, mate amma ka baja sangadi, magana kenro muka kasi monro, maka segeralah sekarang ini bekali diri. Saya teringat seddi tau curita, tau pole Belawa. Makkeda iya purani naseng upasipulu wijakku. Upodang memenni makkeda idi'na, idi malai galungnge okkoroe. Idi malai dare'e. Idi malai bolae. Selesaini tu. Tapi engka mette ceddi makkeda, jolo naseng, Bapak. Pekkoni ero galungnge lebbi siddi hetto? Makkedai bapakna, iyaro galungnge siddi hettona, tawaku iyaro. Makkeda pekko yaseng, loki ga maggalung na matoani tu. Makkedai bapakna, de ulo maggalunna, melo ka balu iyaro galungnge sesa wabbangungengngi masigi. Lebbinna nigi-nigi mancaji imang, iyatoro malai ise'na. Pattabe, mega toje wita masigi makkukkuewe. Nalai sara masigi, de nalai sara sapiri'na. Pekkoni melo makanja larinna masigi ko masala sapiri. Jaji naseng baja na sangadie ko mateka. Iya pale ko mallupaika na taroni apa engka memang duppaika. Nampe wala minni tawaku na, aja kamma ubagiang manengngi, sininna galungnge na ubagiang manengngi warengngi, tanyamang-nyamangiwi, tallupaina, iyana tau digaccau cilakaka. Magai, iya manrasa-rasai, wanrasa-rasai welliwi, wakkatui dan sebagainya, mateka, wede, managa dupa-dupaika matu seri munri. Na de naga pada-pada cilaka cidde to tau tu, narekko mega waramparang nasalai, nalettu matu seri munri, de gaga waramparang newa sibawa. Makanya perlu diperbaiki pemahaman tentang cinta harta. Yasengnge cinta harta, pada-pada ko cinta istri. Cinta istri. Yasengnge cinta istri, tapoda menne beneta, makkeda maladdeki upoji emma'na, tengkalinga lale bacaku. Makkeda agaro, kede pakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, tutui uretta. Makkeda manengka makkoro, makkeda de, iya ku mupoji matokka, lo poji matokki, lino lettu ahera matu sibawaki. Iyaro yaseng cinta istri, makkotoro waramparangnge. Kalau cinta harta, pekko carane ro waramparangnge siwolong-polongngi okko lino, napasibawa matokki matu ko seri munri. Bagaimana caranya? Bawa harta menuju akhirat. Bagaimana cara bawa harta menuju akhirat? Maka dia itu sebenarnya sudah sekarang ini sering didengarkan bahwa weddingngi bawa waramparangnge mate. Demi nacocok ke idi melo bawai. Pekko balikna, yappaloloangngi okko panitiana masigi'e. Yappaloloangngi okko tau peddi'e. Insya Allah begitu nanti kita meninggal, nanappaki madang, nepitang memenni ero matu ro. Kedewe alana mua deceng kasi massumbang akko masigi pembangunan masigi calaccu. Saya khawatir nanti di akhirat, mega tau wettunna okko lino tattale-tale BTN-na. Engka BTN-na ko Makassar, engka to ko Parepare, apa engka to benena ko Parepare. Engka to ko Wajo BTN-na, apa engka to kompi tiga ko. Apa mega kompinna. Kompi satu, kompi dua, kompi tiga. Kenro-kenro monro kompinna, engka to BTN-na. Sekalinna matai siladde sappai bolana. Kegani bolaku iya kasi. Ternyata dega bolana. Kenapa? Tidak pernah mengurus rumahnya Allah. Na iya ko masigi turusu, masigi tabangun, yakin dan percaya, "Man bana lillahi masjidan." Niga bangungi bolana Puang Allah Ta'ala karena lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah. Bangungi matu bola seri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja taragu, Pak, ko masigi. Na bolana ji Puang Allah Ta'ala, niga ro Puang Allah Ta'ala, alena maneng. Ko makkutanaki, niga iyaro Puang Allah Ta'ala, alena maneng. Alena nassabari to makkita, marengkalinga, to tuo, to jokka lettu ko, manre, maga, dan sebagainya. Alena maneng. Bahkan, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati-hatiki. Iya ko maringerrang mokki riasengnge amateang, tala laloi sara aleta. Jadi makkeda kanangnge denre, cinampa mitai mate tu. Iko engka tau mate tette 7, ilemma tette 1, akeka'na ennemmi janna tau iye mate. Begitu sudah selesai dikuburkan, pengantar semua pada pulang, maka datanglah malaikat Mungkar wa Nakir. Kita dibangkitkan. Begitu dibangkitkan, dihidupkan selama-lamanya, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Kegani monro? Tagattuni pole ku, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran." Iyami duae paressa. Iyako masigi tabangung, Pak, insya Allah engka tajekki. Aja nataragu. Bahkan madangi matu, engkani malaika'e podangi makkeda, "He, aja namu masara." Engkani amalatta, he, "Alla takhafu wa la tahzanu." Aja namu masara, aja namu mitau. Engkani tajekki, he, bangunatta, he, sumbangatta ko masigi e, pondok pesantren, panti asuhan, sumbangatta kemanengi. Padahal mereka gembira. Liwe' riona mita iyaro sidekkana bahkan ipitanni suruga. Onronnaro gangkanna marioi. Begitu dia meninggal, siap diantar ke kubur, mereka berucap, "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni." Palettuka siga kiburu'e kasi. Bawa na siga, magi sudah rindu dengan pahalanya, sudah rindu dengan surganya Allah. Gitu. Jadi aja taragu ko masigi, asal tuleweng mingerrangi makkeda mate tauwe, engka sari munrinna Puang Allah Ta'ala, tabe, tasaraiwi aleta. De'na to makkeda gapa sarai matu ko mateki, to sukkuru maraja yakko isarai alewe, na to mate, nengka matu wija-wija salai, na melo matopa sarai. Apa iya makkukirita keadaangnge, Pak, nauzubillah. Tenrisappani wija-wija iya engke mallupai tomatoanna. Jangangka makkeda mate, tuo mopi tomatoanna nallupaiwi. Ada kasus terjadi, ibunya sakit, anaknya kerja di perantauan sana. Nappai malasa emma'na, ditelepon anaknya. "Eh, Nak, lisuki mai, engka emma'ta maladde lasanna." Aga naseng, "Marejjingi jama-jamangnge makkukkuewe." Sampai tidak kembali. Lettu informasi ko emma'na makkeda, "Marejjing gare jama-jamanna ana'ta, tattamba lasai." Begitu penyakitnya tambah, maladde lasanna, ditelepon lagi anaknya, masih tidak mau kembali, marejjing gare jamangnge. Pada akhirnya orang tua meninggal dunia. Mate. Mate tomatoae. Bagaimana anaknya? Tidak kembali-kembali. Nauzubillah. Titipan. Jadi, iya makkukkuewe, tasarai menni aleta. Yakkitaurengngi ko de'ni sarai alewe, engka wija-wija salai, na de'to nasaraiki, pada sibukni murusu jama-jamanna, murusu pakkalinona dan sebagainya. Iya manna yakkitaurengngi. De'na ga pada-pada rasa-rasangngi idi tu. Idi melli bola, idi melli toko, idi melli oto, sakalinna to mate. Engka ana'ta paddimonritta, manynyameng-nyamengi iyaro gagae, nallupaini iyaro melliangngi, alena male sertifikatna tanae, de' mana nakkeda sumbang-sumbangi ambo'na. Alena maneng makkatenni sertifikatna galungnge. De' nengka nissumbang-sumbangi tomatoanna, nauzubillah min zalik. Makanya atikakki koe. Tabbuluta tuo narengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Itu sebenarnya ko engka masigi melo bangun, weddikki mario. Weddikki mario, Pak, makkeda, "Wih, alhamdulillah, engka laleng tama suruga iye." Apa jangankan makkeda, sini teman-teman lebih kengke aja deh, sisa semen, satu batu saja, satu batu bata. Seddi batu bata merah. Tapatama koe, insya Allah itu akan menjadi saksi nanti di akhirat. Saya teringat ceritana gurutta, gurutta Kali Sidenreng, Kiai Haji Muhyiddin Yusuf. Engka ceritanna gurutta ro makkeda, iyaro Nabitta wettunna melo mabbangung masigi, rapai sibawa sahabae, rapa toi kapere'e. Ya, pembangunan masjid pertama, Masjid Quba. Jadi wettunna rapa Nabitta sibawa sahabae, rapa toi kapere'e. Makkeda kapere'e, "Iyako mabbangung masigi illa Muhammad baja, tollo maddempe." Iyaro informasi lettu ko Nabitta. Pa itu Nabitta engka to palaporna. Jadi sebenarnya, Bapak sekalian, HP, wettunna mopa Nabitta engka memenni HP. Demi napada HP ta Nabitta. Makkeda Jibril, "We Muhammad, engka tu melo maddempe baja, iyako meloki mabbangung masigi." Jadi iyaro Nabitta napodangngi sahabae, makkeda, "Baja ko to mabbangung masigi, tarona iya monri tengnga, iyako maddempai kapere'e, addempa tokki." Sekalinna napammulai Nabitta, maddempa kapere'e. Maccue toi sellengnge maddempa. Purui kapere'e maddempa, makkedai sellengnge, "Pajaini, puruni kapere'e." Makkeda Nabitta, "Alhamdulillah, genne'ni batue yabbangungeng masigi." Apa yang terjadi? Paddempa'na na kapere'e sibawa sellengnge ipake mabbangung masigi. Menurut ceritanna gurutta, iyanaro matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, itanaiwi yennangnge, engkai paddempa'na tama, makkeda idi, iyana tauwe nasengnge iseng surugai, makkeda pajagana neraka, magi nengka, nakkeda engka batunna naddempekeng tama nabbangungi masigi Nabitta. Makkeda pajagana suruga, de nawedding tettama suruga ko tania accorenna agamana Nabitta. Jadi, tauwe pekkoni, nasaba de nacoco tama suruga. Wedding saba kamala makkoro, tapi lepitammi amala'na neke de nacoco nanikmati. Sama orang yang bersedekah dengan tidak ikhlas, hanya melihat pahalanya, tapi tidak bisa dinikmati. Sakalinna engka toni nangnge paddempa sellengngewe, makkeda memenni pajagana suruga, iya manessa iseng surugai, engka batunna naddempekeng tama, nabbawungeng masigi Nabitta. Jadi siddimi batu lagi yaddempekeng tama, yabbawungeng masigi, ejami tama suruga. Maga ko siddi oto semmeng. Toh? Jadi pakanjaki niatta, Bapak Ibu yang hadir. Siddi oto kessi, insya Allah pakanjaki niatta. Niga pakanjaki niatna koe? Pakanjaki niatta idi to massumbangnge, pakanjaki to niatta idi pajokkai sumbangangnge. Saya yakin, saya juga lagi merintis masjid di Massepe, Pak, dengan rumah tahfiz Quran. Berangkat dari nol. Ih, makkedai keluargae, "He, kinrono memmala dui 1 miliar yelliangngi tana." Anakku sangadi cappu sellengnge lao cau. Ih, de'to nagenna sitaung. Alhamdulillah, selesai tanah 1 miliar 100 juta. Makkeda punna tana, wettunna waja 600-na, pajokkani nak, pakedoni bangunatta. Niga pappakedero? Pappakedona Puangnge nasaba makanjai niae. Ini keyakinan. Iya ko Puang Allah Ta'ala melo pakede tauwe, melo puta ulunna tena cia, pukkai. Pulang memang dia. Makanya iyanaro perlu sini teman-teman bikin kiajar, ipakanjaki niatta, Puang Allah Ta'ala murusu iye. Makkotoro to massumbangnge makanja niatna, insya Allah anu lettu la iyatu. Ini keyakinan. Jadi aja taragu. Jadi sedangkan siddi naddempakeng te batu tama, nabaungeng Nabitta sebagai masigi, sudah dijamin masuk surga. Apalagi subhanallah, bukan 1.000, bukan 2.000. Iya. Tapi semme tasisa nilainya berapa, tapi insya Allah. Iya. Napodassi kate makkeda, "Menre semmeng, Ustaz, menre te bessi adakku." Namo menre, namo siaga, selengka ditette'i, yelli pa de nakedo ko de najaji. Makkeda pekko de ka, Puangnge missengngi na depa aja milo doa kasi, "Eh, Puang, tapajajiangnga bolata." Itu selalu doa saya setiap malam. Saya tidak tidur sebelum berdoa kepada Allah. "Eh, Puang, tapajajiangnga bolata." Alhamdulillah. Nah, jadi intinya sining tomatoa malebbi'ku engka hadere. Makkeda, iyako de tasarai aleta makkukkuewe, tasessa aleta matu seddi monrinna Puang Allah Ta'ala. Nappani degaga tau matu sukku amala'na mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Degaga. Semua mengatakan seandainya, seandainya. Patamai si semme makkeda bennengngi kasi upaggenna mai dua sa. Iyaro dua sa makkeda bennengngi upaggenna siddi oto. Terusnya begitu. Na dena gaga pada-pada sesse kaliatu tabe. Engka tau igandengngi okko lakkainna lo pasae. Makkeda lakkainna to mangoto, makkedai. Makkeda benena to mangoto, nasai makarejji parkiranna pura ibisse oto. Jadi makkeda benena jadi, nasai gandeng motoroni. Gandeng motoro. Sekalinna gandeng motoro, mega baranna. Sila dani kede kenroni yani, kenroni taroi, kenroni taroi. Makkedani bencani paja mana, makkeda memang atau mangoto. Makkeda to mammotoro ni. Sessenro alena. De nametta nariwe bale. Sebbo kantong-kantong. Tiriwe bale. Nasadde gaga. Maricani coe. Aga nasai. Aga makkoi. To makkeda memang to mangoto. Iya mo baru te tiri puna ipucai. Depa nalettu bolana, bosi. Makkeda si, makkeda memang to mangoto. Aga bettuanna icuritai, Pak? Makkeda maladde tu sessa ale ko engka wedding yabbareang, na dena yabbareang to mate. Cabanna memang, cabanna, aga cabanna? Itu. Dan saya yakin, kanja'na tu iya kokko agamana Puang Allah Ta'ala yabbareang agagae, engkai tajeng sarimunri, engkai tajeng ko lino, dena weddikki mate ko dena pura nawala Puang ko lino, man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha. 10 passellena ini tidak boleh kita ragu. Allah yang mengatakan ini, Pak, bukan ucapan ustadz ini, bukan ucapan ulama, bukan ucapan Nabi, ucapan Allah. Man jaa bil hasanah, niga pakangka seddi deceng, falahu asyru amsaliha, 10 passellena. Iya ko Puang Allah Ta'ala makkeda 10, dena wedding kurang, lebbi mi natakkurang ko Puangnge makkeda. Aga pi kono keraguatta? Tetamui, niga rajin massidekka, massumbang, yakingnga, dena mate mapeddi tau iyatu. Iya. Sedangkan Abdurrahman bin Auf, sahabatna Nabitta, turi magasannaro, tau mega waramparanna, malabo. Nengkalinga Nabitta makkeda iyaro to sugi matu kamboci tama suruga. Woi, manennenni kali Muhammad, manrasa seddi. Makkeda Abdurrahman bin Auf, "Meloka mancaji tau peddi." Napasippulunni karomae, natangkungi karomae, iya ko tampunni karomae matu nabonyo, na dena gato melli, mancaji tau peddina. Sekalinna natampungi karomae, bonyakni karomae siddi gudang, mattangangngi ko buang hajat i, tappa engka tamunna. Makkedai, "Abdurrahman, engka moki ga tu, engka gare karoma bonyota?" Nabuang hajat ti, nyeko to buang hajat, de wedding te mette-mette. Tengkalinga mo buang. Iya. Onna ele, engka tamukku pole. Silada ibu isappaka. Kenro lao nasengi awinna ye. Engka tamu pole. Asa jolo, jolo, jolo. Kingare la engka jinangi okkoe. Mala kassero utattekangi cicang kone. Tappa makkedani uminna, "Oi, aga ko WC we naseng, Pak, tatajeni cinampe." Ai tu sigura, engka kamai, jambang. Oh, iya. Lo di matti matti ko jambang. Yeru iya mata dikata kajenna ko tamaki sidi WC masigi, langka tole aga kuru. Aka, nulle turu permatule aga. Oke, tabe, saya minta maaf ini. Buang hajat itu semua punya etika, Pak. Masuk WC saja berdoa. Begitu bukan hajat tidak boleh bicara. Jadi Abdurrahman bin Auf, de na mette-mette, tapi massemmengngi. Kan, makkeda ro tamue nasawa engka mogare. Makkutana makkeda gaga karo bonyo, takkeda, nasawa engka. Asa ji to sogi e, Pak, tu, mo semmenna mi mappannasa to. Tajenni, segenna masuk ni, engka siaga ro mabonyo taro. Kadang engka siddi gura secocok ni, iya makkukue melo yelli, dena cocok, melo mancaji pabbure tauwe karo mabonyo makkukue. Tappa makkeda Abdurrahman bin Auf, iya mo kasi wenini, iya mo pole. Aga bettuangenni, makkeda iya na malabo tauwe, insya Allah, dena wedding mate mappeddi-peddi. Nah, tapi ingat, catatannya berangkat ikhlas lillahi ta'ala. Aga si riaseng ikhlas? Yako to bawa tello aja nje tuli munyili tellota. Ih, bawa tello, bawa sukku, de napaja nanyili. Nasappa iyaro sukku pute nabawa, sukku bolong me nabawa lesu. Nakacecceki maneng ero pantengnge. Iyana yaseng de na ikhlas. Iya metto ko to bawa aja metto je tapu nawa-nawa lisu mala memang. Tabbereang manenni. Itu kan ikhlas. Aja na tapikkiriki mala lesu pemeng. Ko wedding areng manenni ustaz e. Kade pikkiri ustaz semua maneng ero. Niga mana mai? Oh, bagian mana bali bolaku? Ta? Contoh iya maksud saya. Pada-pada iya ko tubuan hajat. Contoh ikhlas nabbereang gurutta kaminang makossara, makkeda pada-pada ji tu ko to jambang, iya ko to pura jambang, na dena ji tu me giling mitai, ala manengngi. Pabbiang maneng itu. Itu contoh. Nah, sehingga apa yang terjadi sekalian? Kalau dengan seperti ini, yalai sara aleta, Pak, insya Allah. De tamatu tamasessa seri munrinna Puang Taala, bahkan nappaki madang, liwe'ni riona mita iyaro appalanna, liwe'ni riona mita decenna, bahkan ipitangngi suruga sebelumna lisu di pammasena Puang Allah Taala. Tentu yang kita ingin harapkan. Iya. Jadi insya Allah, iya ko yaseng alewe cinta kepada Nabi, maka ikutilah Nabi. Apanya yang diikuti? Ibadahnya, persiapannya Nabi itu luar biasa menuju akhirat. Iya ko engka to lellungnge salamakengnge lino, na de napikkiriki salamakengnge seri munrinna Puang Allah Taala, maka keselamatannya hanya berapa saat saja. Tusukkuru Pak ko idapi umuru 70 taung. Iya, wenni riolo mattassiaka ko Tanru Tedong. Siaga umuru'na iye kasi almarhumnge, nasa 27 taunna. Tellu anakna kasi, weh, sirema kui. Silalona kasi pole makkalawa, lisuni ri bolana, liwui, tappa sebbumi bawang tenre, iya tona. Makkeda toi mati mendadak, Pak. Laku de tu gaya sama mati mendadak. Rapi wettunna. Iyami ko gurutta ko Kali Sidenreng makkeda, iya ko iya nasa yasengnge mati mendadak, tau degaga ibadana namate, iyanatu mati mendadak. De nengka nasellu ko masigi namate, mati mendadak iyatu. Apa de nengka nangatta iyaro yasengnge makkeda akkoi bawang namate, iyatu yaseng mati mendadak. Jadi tapakanjaki bau biang hadir. Mati mendadak gammaki pada nasengnge gurutta, degaga persiapan atau jukka, pada akhirnya tersesat. Iya. Itu. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbi kengke hadirin. Jadi, makkukkuewe yaseng alewe makkacio ko lebbina Nabitta, selain sempajanna ibadana Nabitta yakkaciri, insya Allah akkaciri ampe kedona Nabitta. Biasa upa-upa makkeda, iya ko meloki mita tau mappahangngi yasengnge agama, mabbarakka ibadana, aja na iyaro bere jama'na taita. Aja to na iyaro sidekkana tita. Aganna pale makkeda itai ampe kedona. Apa iyako makanjai sempajanna tena barakkaki iyaro tauwe alena, yakinga, insya Allah makanja tu ampena. Mabbicarai de namakussara. Mabberekkadai makalebbi, insya Allah. Siduppai tauwe micawa-cawa. Pokokna iyako degaga isappa ri pallawangenna tauwe ko degagai. Onro kanja'na sipa'na. Ale malebbi'na Nabitta. Luar biasa iyako mabbicara sipa'i tauwe, taniana makkedai di battauwe, mani Nabitta. Ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad, coppo'na ki to makanjai sipa'na. Onro heba'na sampai sipa'na Nabitta. Iya Nabitta, sipa'na jangankan ingin menyakiti hatinya orang, membuat tersinggung saja orang itu tidak mau. Jadi, iya ko engka tau makkukkue taruntu'e, irite rajin lo masigi tapi kurang ajara'na luar biasa. Tania apa. De'to nawedding sebalikna. Apa engka to wita tau, sipa'na napakanjaki tapi de' nassempajang. Bahkan engka paseng-pasengi ana'na makkeda, "Siddi upasengi ko na engkalinga lale bacaku." Makkeda ana'na, "Aga iyaro?" Makkeda, "Namo de' muassempajang anakku makanja'mi sipa'mu." Lah. Yasengngi arega mi napodangngi ana'na. Iya melo mi napodangngi pale makkeda, "Namo de' massempajang ko makanja'mi sipa'mu." Iyani asengnge pahakkiru. Pahakkuttu. Tena wedding yaccinrolai. Bennengngi akanjakenna sipa'na tena wedding paja massempajang. Nabitta yolo paja massempajang. Magai? Nabitta akhlaknya luar biasa. Bahkan non muslim pun mengakui akhlaknya beliau. Iya. Seddi nalo ceritakki batena Nabitta. Naccangi tau ero tersinggung. Kadang engka seddi tomatoa kasi yakko majjenne'i tuli sala-salammani hajenne'na. Iruntukko Nabitta. Meloi Nabitta mamparangi nakkitaureng ko tersinggungi. Pada itu sala teko matoani sesa. Iye, laipodammi matu ipattuju naseng alena pagguru. Macaini, nasa, "Tania bangsanamu pagguru ka. Apalagi ko bangsanamu kasi iya'ni tabiccu na." Sa, "Anak-anakmu iko." Contoh iye. To. Apa? Nasakka anak-anak. Tania bangsanamu, mega mopi pejje wanrena iko. Seumpamanya. Jadi, iyaro Nabitta nakkitaurengngi, ajakkamma kasi lo pattujui, na tersinggung. Pekko cara Nabitta, napodangngi Ali, "Ali, engkaro tomatoa iya kongke majjenne baja, taddeppeki majjenne sideppena." Jaji ero kasi Ali natajenni, nitani ro tomatoa kena engkani. Matteru lo kajennekengnge, matteru te Ali majjenne sideppena. Ternyata lapong tomatoae naperhatikangngi Sayyidina Ali. Makkeda, "Magi ji de napada bateku majjenne Sayyidina Ali? Iya garo sala-salang Ali ga?" Alena matoro sibali-bali makkeda si, "Ai, de na mungkin Ali sala-salang, apa macawe ko Nabitta. Ai, iya ji ro sala-salang." Gangkanna nacciori carana Sayyidina Ali majjenne. De nissengngi alena pagguru, de na tersinggung. Itulah Nabiullah sallallahu alaihi wasallam. Iyapa maderri te makkukkue ko naseng alena cocok nasa, mupucai toga de, mupucai meka podakki, de pada podangi tena macai tau iya, Pak. Makkeda memang. Bahkan ale malebbi Nabitta engka toro biasa engkalinga ceritanna gurutta sini tau-tau malebbi kengke ajari, mattengangi Nabitta 10 sibawa sahabat e, maccarame Nabitta, dia tausiah. Tappa engka seddi sahabat mettu moni. Nengkalinga mana, tapi dega misseng makkaniga mettu ya. Tapi degaga menua, Pak. Begitu seriusnya mendengarkan Nabi cerita. Iyaro Nabitta nengkalinga mettu ero gaga, tapi de na patteru mettu na. Sekalinna purai maccarama Nabitta, tame wettu sempajangnge, makkeda Nabitta, "Wahai para sahabatku, melo tulunga pada massu manekki jolo majjenne." Jadi ero sahabat de nisseng makkaniga mettu, apa isuro manekki massu majjenne. Yapo itidi, namo de namoni, mabbaumi bawang, ijallo'ni tauwe. Iya kapang. Makkeda tania. Ah, iko makkeda tania, de nakkoro baunna tuku iya. Ini banyak terjadi, Pak. Jadi, namo jadi tersinggung, tersinggung tu apalagi ko tania memang alena te mettu tajalloi, macai memang tau. Engka metto tau, pekko carana napakasiri tau. Iya, malah sekarang, Pak, ada kelompok. Kalau orang ada ceramah, terus hadisnya salah, diteriakin. Begitu cara Nabi? Tidak seperti itu yang diajarkan. Kasih turun, masa nopi tau matu to maddeppe. Aja, ya ku mamparangi taseng aleta mappatuju, tabe. Namutu anu madeceng tapodangi tabe, tania konrona madecengi, akan tidak mungkin tidak terima. Akan mungkin tidak terima. Betul, dina terima itu. Namo madeceng mi tapodangngi te, tapi salai carata. Iya. Biasa juga saya sering cerita ini, makkeda engka siddi masigi onrong lepparo, iyaro imangnge, we, kanja'na saddanna. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kanja engkalinga to? Iya ko ri sesena to de'gaga bacana, sekanja pa imang. Makkeda to engka bacana, sala-sala ladde imang. Jadi upodangngi ro sideppeku, purana massempajang, ka imatta ga iyaro, kada iye. Ka biasa mori pattuju-pattuju, makko mettomi garo bacana. Makkeda purani podang, ndi, makkeda, saleka pattu ahada. Mette mana makkeda minasai, iko na pale imang. Ternyata okkoi tengngana tu egai napodang. Macai memang imang. Coba dengan cara yang baik. Engka masigi onrong leppang daerah Pinrang. Wengkalingai pabbangnge, "Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu Allah." Ini sudah pasti salah. Kan engka toje kasi tau tu macca banneng kalingami. De nengka nitai tesna, nappa sikennami. Makkedami, "Asyhadu Allah," naseng lapaleng Allah koro, jadi makkeda, "Asyhadu Allah." Padahal di situ alif, nun, lam massulekka, naseng ogie. Jadi makkeda bacana, "Asyhadu Allah," bukan "Asyhadu Allah." Nah, purana bang lo tajangi metto ro, makkeda, "Oh, iye nange bang." Pura massempajang Isya, cappu jamaah e. Onromo pattudang. Oh, alena tu peddi lampue. Messuni, cappuni tauwe, ketennini limanna. Dakku idi nange baddi, makkeda iya kawa. Luar biasa suarata. Kada iya idi tu nasuro tauwe ustaz, jadi idi tu riba, kaba, makanja saja majamatta iye. Engkami cedde mi pattuju. Makkeda we tapodang ustaz agaro, kattudanni. Tania asyhadu Allah, tapi asyhadu Allah. Naseng tania aga pale lapaleng Allah koro kai tania. Nasella ittaku sala-sala, de'ga pattujui. De'mi podangi maka aku de'tu kan missengi. De'tu podangi, makkeda bawang, insya Allah, makkeda mi tu koro asyhadu Allah. Nia maka majjama, naseng terima kasih banyak, Ustaz. Magai? Nasaba anu madecengi podangi, okko tengngana madecengi podangi, maka dia terima dengan baik. Jangan merasa benar, merasa hebat, bukan justru menggurui orang, mengajar orang, tapi justru membuat malu orang. Ini tidak benar. Apalagi makkukkue, Pak. Turingka naseng alena te maccucu, salah maneng tauwe. Wih, tassila-sila ngaji ko manennai. Degaga itu, sala-salang itu. Maulid itu bid'ah, tidak pernah lakukan Nabi. Wih, la ilaha illallah. Sakkappa. Neraka maneng itu, wih. Pada ko alena pajaga. Saya ikuti ceramahnya Syekh Ali Jum'ah. Syekh Ali Jum'ah, mantan mufti Mesir. Dia ulama dunia, bukan ulama biasa. Ulama dunia. Apa kata Syekh Ali Jum'ah terkait dengan maulid? Tidak ada satu ulama besar pun yang mengatakan maulid itu bid'ah. Niga pemita engkalinga. Jadi ko iya patterui maulid, Pak. Engka tu makkukkue kelompok tu naccatti mammolu. Hati-hati ki. Na makanja ji, aga ji, jadi gaga ji. Engka seddi ustaz we siruntu aja no pawiasanna. Naseng iya Ustaz Lukman, kai. Naseng mega toni je sala-sala gau nasallangi makkukkue. Nakutabi ustaz, agaro. Naseng bahasanana mammolu e. Kagana sala-salang. Naseng mallaga tello tau, maka jadi rita. Podangka ka ustaz tabe. Ettaku na maccenni mammaulu, de nengka wita te mallaga tello. Oke, manengka? Ka iye, lettu ka singka, lettu kega anakku mammaulu, de nengka uruntu te mallaga, maka sijaguru tau mallaga tello. Maka dipikku pole anakku, makkedammi tau ustaz. Podangngi, Pak. Ustaz, makkedammi tau naseng. Pekko yasa kai. Ina cappu nesa naburai. Tennani tau apa? Amu burai tu naga jampang. Itu apa makkeda metto mi tau, ina cappu isanna. Pajani. Nange mamaulu ka ko Tanru Tedong, pura loro, pura Juma. Engka lalo seddi onrong pura onri mamaulu, Pak, luar biasa. Namu tellu de to kecca-kecca nacappu tau. Ih. Mattengngangngi sambutan kepala desa, pura namaccarama, menre sambutan kepala desa, manengka mana tappa bosi loppo na maladde angingnge, madde mana tauwe. Bayangkangngi, Pak, dega mingngerangngi telloe. Namo ustaz sero wenni yallupai to. Aja loppo ri kampong ero, Pak. Mo ustaz yallupai to, tapi kini-kini mabbacaku. Mo ustaz yallupai to. Telloe dega malai. Maladde bosie, maladde toi ri angingnge, pada madde te lisu lo bolana. Sepanjang jalan saya dari kampung itu, eganna wettuero pohon tumbang, bau biang ati. Lettu ka Massepe, eganna kasi bola malilli senna. Kalau sinnangi nasalai tello. Makanya Pak Camat, elo ka lisu ya usah ka iya meto na lisu puang. Pada menre, pada lari meni menre tu to madde. Jadi makkeda si ustaz e, oh, makkuro makkaka iye nasa, pada nasa, napalessesi, giling lo ko barasanji. Nasa pada rupa barasanji, ka maga tosi mabbarasanji ustaz. Nasa iyaro maka jarita, mabbarasanji te marukka tau, mabbicarani, punne je bolo, tuli manenna. Engka toni aga, mabbarasanji imangnge. Ma iyaro pegawai sarai, nasa tuli maccurita, maccurita. Alakku ustaz, tania barasanji sala ko makkoiro, iyaro to maccurita sala. Kalipi ku yasa kai, podanni tauwe ko loki maccarama kade, iya ko mabbarasanjiwi tauwe imangnge, aja na gaga mette-mette, assalawa mani ko tengkalinga asenna nabitte narampe. Iyaro lolongi barakkana barasanji. Nasa tennapodo natarima Puangnge, lakku insyaallah. Alakku kam iya, iya maneng nadakku maccangi ti mammaulu. Namaga kanya ko tu mammaulu, Pak, mengkalingi carama purero. Insyaallah, kattellui pole akko ingerrammuki. Artinya bahasa saya, insyaallah mega barakka ilolongeng. Mo tacceddimi telloi bulan lisu, insyaallah aja taita egana, ite barakkana, nasaba telloe engka taggattung okkoe rampe-rampe agamana Puang Allah Ta'ala, fa insyaallah yakin dan percaya di sini ada berkah. Sikoniro kapang, Pak, di. Magi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala, maperru to sadakku bawi. Jadi, insyaallah namo manio palettukekki milo tulunga, tingerrangi masigitta. Bolana Puang Allah Ta'ala, niga murusu bolana Puang Allah Ta'ala, insyaallah nurusu kettokki matu bolata lino, lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita tutup. Sebenarnya saya tidak berani berdoa pada kesempatan ini, alena gurutta. Saya minta kesediaannya alena gurutta untuk berdoa setelah peringatan Maulid ini, mudah-mudahan berberkah. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.